Hello, my name is Charles Powell and I'm the director of the Elcano Royal Institute here in Madrid. And today I wanted to talk to you about the seminar we recently held on the European Global Strategy. We are very fortunate to have been able to bring together a very, very distinguished group of speakers, including, among others, Javier Solana, whom I'm very glad to say has given us his full backing and is now an enthusiastic supporter of the European Global Strategy. What we have done is to deal with a couple of topics, and this has enabled us to discuss some of the issues that will be determining the European Union's role in the future as a global actor. We had a horizon scanning session in which we looked forward to what the European Union and the world will look like in 2030. We had a session discussing the transatlantic relationship, both with regard to the United States and also to the future of the EU-NATO relationship. And finally, we had a number of leading experts talking about energy and climate change. And since this was a closed-door workshop, what we have done is to ask some of our colleagues to answer some of our questions about the contributions to this seminar, and hopefully this will be of interest to all of you who are following the European Global Strategy Initiative. Durante estos 4 últimos años, la crisis económica y financiera ha pesado muchísimo sobre todo lo que es pensamiento estratégico. Todas las energías de los gobiernos se han ido enfocando sobre todo en la resolución de la crisis del euro. Y ahora que vemos que los mercados están un poco más tranquilizados, hay de nuevo más oportunidad para más reflexión estratégica sobre cómo se ha recuperado más atención sobre cómo está moviendo el mundo fuera de Europa y todos los nuevos desafíos que están enfrentando los europeos, y estamos saliendo un poco de una fase de introversión estratégica. Es un momento muy frágil porque todavía estamos muy involucrados y estamos yendo hacia una reflexión sobre cómo va a evolucionar la integración europea después del paso de la unión bancaria, cuáles van a ser los nuevos pasos para integración económica o política, y la pregunta es de ver si vamos a poder conseguirlo dentro de la era del euro. Our colleagues and friends often ask us whether this is really a good idea, whether the time is actually ripe for a European global strategy of this kind. And we can understand their skepticism. It's true that the European Union is going through a very difficult moment because of the financial and economic crisis that started in 2008. In Spain itself, of course, we are experimenting and enduring the consequences of that crisis. But I think overall, on balance, it actually makes quite a lot of sense to be engaging in this exercise precisely at a time of crisis. After all, this is also what happened in 2003 when the so-called Javier Solana European Security Strategy was adopted by the European Union. In 2003, of course, we were facing a major transatlantic crisis, largely provoked by the Iraq War. Today we are basically facing a different crisis, but it is nevertheless an equally existential crisis in terms of the EU's future. So we believe that actually it is precisely in times of crises that the EU should take some time to reconsider its values, its interests, and how it plans to project these in the global context of the 21st century. The other point, of course, is that the world has changed dramatically since the Solana strategy was adopted in 2003. Both the EU itself has grown, it has become more heterogeneous and more complex. Our neighbourhood has experienced a radical transformation, both our eastern neighbourhood, with delicate situations in countries like the Ukraine and Georgia, but also the southern neighbourhood, with the Arab Spring and the dramatic changes that have taken place there. And of course, further afield, developments in China, the United States pivot to the Asia-Pacific, and in general, the very rapid advance in the process of globalization has completely transformed the global context in which we are operating. So I think for all of those reasons, it makes a lot of sense for our 4 think tanks to be engaging in this exercise. Creo que es importante hablar de los partenariados estratégicos, pero no como tales, sino definir cuáles van a ser los parámetros para que Europa elija quiénes son
sus socios estratégicos y por qué. Creo que sería muy importante definir la posición de la Unión Europea en foros internacionales y tener muy claro los europeos que la Unión Europea es un actor global, o debe de serlo, y es un actor de seguridad. Y en consecuencia lo que necesitamos es definir de qué manera la Unión Europea va a actuar en el marco de Naciones Unidas. Es un importante actor en misiones en operaciones de mantenimiento de la paz, es un importante actor en la aplicación de sanciones decididas por el Consejo de Seguridad, y ahí tenemos algunos problemas también, y creo que eso debería definirse de una manera más clara. Y sobre todo lo que debe hacer una estrategia, esto me parece fundamental, es que los distintos países y sobre todo los distintos gobiernos nacionales tienden por razones evidentes a realizar una planificación a corto plazo, y entonces la European Global Strategy debería definir objetivos a medio y largo plazo, y eso por razones políticas a nivel nacional no se puede hacer, y creo que debería de incluirse en la Estrategia Global Europea. El tema de la Estrategia Global Europea, en fin, este tipo de iniciativas siempre están bien porque fomentan el debate, fomentan la discusión, fomentan, digamos que digamos que promueven una mayor concienciación sobre la importancia de la política exterior y de los temas de seguridad, pero yo la verdad es que no tendría unas expectativas muy altas de esta iniciativa, porque como estamos viendo, no solo a raíz de la crisis de deuda, la crisis monetaria política de la Unión Europea, sobre todo en temas económicos, sino también en materia de política exterior, como ha demostrado Mali, donde un país como Francia ha tomado la delantera, ha estado muy activos, y otros países han decidido no implicarse, o como Libia, donde vimos que los británicos y franceses por un lado y los alemanes por otro estaban en bandos distintos del Consejo de Seguridad de Naciones Unidas en el debate sobre si intervenir o no. Entonces lo que yo estoy diciendo es que estamos viendo que cada vez hay una mayor desunión en Europa, tanto en lo que se refiere a temas económicos como de política exterior. Entonces, por un lado, yo creo que la iniciativa de la Estrategia Global de Seguridad de la Unión Europea puede, digamos, que ayudar a limar algunas diferencias, ¿no? y a acercar posiciones, pero por otro lado yo no soy muy optimista al respecto, porque las principales potencias europeas, Berlín, Londres, París, son muy conscientes de cuáles son sus intereses y no están dispuestos a comprometer sus intereses estratégicos, ni a nivel económico, ni a nivel, menos aún a nivel de seguridad, defensa o de política exterior, en aras de la integración europea, ¿no? Y yo creo que esto es muy importante que tomemos conciencia de esto en España, y como decía antes, que aprovechemos esto para, digamos que, redescubrir, yo creo que sí, que sería un término apropiado en este sentido, redescubrir cuáles son nuestros intereses específicos, ¿no? E intentar, ¿por qué no?, pues, canalizar estos intereses a través de las estructuras de la Unión Europea, incluyendo la Estrategia Global de Seguridad, ¿no? Entonces, yo la Estrategia Global de Seguridad de la Unión Europea esperaría de ese documento y de ese proceso algo muy general y muy vago, ¿no?, que permita a todo el espectro de países que hay en la Unión Europea relacionarse con el texto, ¿no?, relacionarse con los objetivos, y para que eso sea así, pues el texto debe ser inherentemente vago y general. So what are Europe's strategies and interests and priorities really for its external kind of dealings? I think the first major kind of global interest that the Europeans have is to keep this global liberal world order, this rules-based approach to international relations that keeps markets open and sea lanes open and basically establishes standards for state behavior in the international sphere, to keep that intact. And that is something that they can't do themselves. This is where they rely on the partnership with the United States, and this is where they need to be a better partner, but also a more kind of, conscious, self-conscious partner for the United States. So this is its key interest, but also one of its key priorities, to become that kind of player. Then, closer to home, of course, Europe has a primary strategic interest in a stable neighborhood. And this includes Eastern Europe, this includes the Middle East and Central Asia, this includes Northern Africa and the Sahel, and possibly even the Arctic, and in the wider sense also Russia. Here it needs to be, a lot more kind of sophisticated in the tools that it has. The European neighborhood policy, as it was devised a number of years ago,
is not a sufficient tool anymore, even though it was just revamped. I think that is now a different kind of story that we have to tell. We have to think a lot more in terms of, you know, the transformative power of Europe in that region outside expansion. That's a very difficult kind of policy to implement, but that will be very, very crucial, because Europe will not be free and stable and affluent if it can't also have a stable kind of belt around it of countries and regions where it will play an increasing role, especially since the Americans are going to be relatively weaker in Europe's neighborhood, and will ask the Europeans more to actually police the neighborhood themselves. I think that's the second priority and the second big interest. And then, of course, there's the internal dimension, which is inextricably intertwined with the external dimension. And it's the fact that we have both an economic problem in Europe, but also one of political legitimacy. We have a European Union that lacks the kind of back coupling to the voter, to the demos, to the real sovereign, that needs to be kind of administered in a different way. Politicians around Europe feel that, you know, citizens are less convinced that Europe is the right thing for them, and they feel that they are kind of detached from the decision making in Europe. So we need to drag these people back in. The only way to do this is participation. Let them vote. Let them vote at a European level. That sounds like science fiction at the moment, but I think that's the only way in the long run that we can actually tackle this kind of legitimacy problem, which threatens to undermine not only our internal cohesion, but also the role that we can play as an international actor. One of the interesting things I think you're going to see in the second term versus the first term was very much by default, by events, about security. And when you looked at some of America's more active operations overseas, active foreign policy, it was in the security realm. Whether you're talking about getting out of Iraq, the surge in Afghanistan, whether you're talking about the operations that we saw in Libya. Term 2 is going to be different. Term 2 is very much going to be focused on the economic. And this is true whether you're talking about the rebalancing to Asia and the Trans-Pacific Partnership, this economic deal that America's trying to move forward very actively with not just the Asian nations, but some of the other Trans-Pacific nations, or you're talking about the TTIP, essentially the EU-US FTA, and the movement in that respect. And I think what you're going to see in Obama's second term is really the focus on moving forward the economic agenda rather than more of a security agenda. And that, again, is driven in very large part by events, by the need, both in the United States and in Europe, to grow economically, to actually meet the needs of the population. And the same is very, very much true in Asia. So it's those deals that are going to get the kind of weight politically, apart from anything else, rather than using that on security to the extent that events allow. Sometimes events invade, whether you like it or not. But I think that is where you're going to see the most effort be put in by the Obama administration. Does that mean it will succeed? Quite possibly not. You know, the Trans-Pacific Partnership is going to be a real struggle for the rest of this year. Big questions as to whether Japan will come on board, which would be very important for the United States. The TTIP with Europe, again, this is not a new idea. This has been going on for at least a decade, 15, even perhaps 20 years, depending on your definition. So making the kind of agreements less on tariffs, more on regulation is going to be extraordinarily hard for both parties. So whether it succeeds or not is in the hands of in part, the politicians, but certainly on both sides of the Atlantic. But again, very important if they can get it done. ¿Qué debería de incluir una European Global Strategy sobre Rusia con respecto a la relación con Rusia? Pues yo creo que deberíamos dejar clara la existencia de unos intereses compartidos y previamente tener muy claro cuáles son los intereses europeos con respecto a Rusia. ¿Para evitar el qué? Para evitar una serie de movimientos bilaterales que los Estados miembros tenemos cierta tendencia, unos más que otros, a llevar a cabo con respecto a Rusia. Es una especie de... somos Unión Europea, pero la relación con Rusia preferimos hacerla de manera bilateral, pensando inocentemente que sacamos más ventajas, que podemos obtener más beneficios actuando en una forma bilateral. Y esto Rusia lo percibe. Entonces creo que la European Global Strategy debería definir cuáles son esos intereses globales,
hacia Rusia y compartidos por todos los Estados miembros. Y al mismo tiempo incluir algún tipo de política que la Unión Europea pueda adoptar, no solo para obtener beneficios de Rusia, sino también para favorecer la posición rusa en la Unión Europea, en temas de visados, inmigración, aunque no se puede entrar a este detalle en una estrategia global de seguridad. Y lo más importante es cómo se considera a Rusia por parte de la estrategia de la European Global Strategy. Es decir, no percibirlo o no dar a entender que es un partner igual que los demás, porque esto no es una cosa que agrade mucho a un país que se considera a sí mismo como una gran potencia. Entonces creo que eso sería fundamental. La iniciativa European Global Strategy es una iniciativa muy buena. Que sean de 4 países es el inicio del proyecto. Han conseguido juntar también más institutos, que es una iniciativa que se ha vuelto ya más transnacional en la Unión Europea y va a alimentar las reflexiones de los gobiernos de manera general. Necesitamos ese tipo de estrategia que quizás no ha involucrado al inicio unos países claves, que eran los países que invierten más en capacidad de seguridad, que sea Francia, Inglaterra y, claro, Alemania, pero precisamente ahí es donde puede traer un ángulo un poco provocativo en la reflexión estratégica europea. Hay otras iniciativas como la que hemos lanzado en Notre Europe, Think Global, Acción, que está enfocado en la acción exterior de la Unión Europea, en el cual también está involucrado el Instituto Elcano, y todas estas iniciativas son complementarias, con un enfoque bastante distinto. AGS tiene esta vista muy global a los desafíos y enfrentado a las evoluciones de 2030. El Think Global European tienen un método un poco distinto, que es más de bottom-up, enfocarse a desafíos concretos y trabajando en migración, en cómo promover los intereses económicos en el mundo, en la política de vecindad, en los asuntos de energía, de agricultura, y todas estas iniciativas a lo largo del 2013 pueden conseguir un poco alimentar la reflexión y dar un impulso hacia más reflexión estratégica.